Pura Dang Kahyangan Petitenget kamargiang upacara tawur balik sumpah utama sané magenah ring madianing pura. Upacara kapuput olih tigang diri sulinggih, raris kamargiang upacara pedanan sané kapuput olih kalih diri sulinggih. Pamucuk karya I Gusti Ngurah Putra nyobiahang sasampun kamargiang upacara pamelastian, tawur labuh gentuh, upacara segara kertih, miwah upacara mapapada nemonin rahina Wraspati sané lintang, kalanturang antuk ngamargiang upacara tawur balik sumpah utama. Puncak karya pacang kamargiang nemonin rahina Buda, tanggal 11 Séptémber 2019. Pinaka unteng sajeroning pamargin upacara puniki, wantah pinaka panyucian ring buana alit miwah buana agung. Majalaran akéhnyané mala sané wénten ring niskala, pinaka pamidabdab pamargin upacara tawur, mangda sida kaicén karahayuan saha kasukertan ring sajeroning wewidangan Désa Adat Kerobokan. Upacara tawur puniki kapuput olih tigang diri sulinggih, inggih punika saking sulinggih Siwa, sulinggih Buda, miwah sulinggih Bujangga. Dané mapangarsa sasampun upacara puput kamargiang, sida ngicénin kasukertan majeng krama Désa Adat Kerobokan miwah Badung. Ring pamargin tawur puniki, nganggé sarana marupa kebo, sampi, kambing, bawi, taler wewalungan sané tiosan. Kedepannya supaya kondisi masyarakat aman, sejahtera, dan kita supaya napi adané ya wénten sesuatu yang mengganggu keamanan ini supaya sirna dia. Makanya Sang Buta Kala nika diberikan napi astané laba dia. Sekarang dasarnya kan ada dari kerbau, dari sapi, dari kambing, dari babi, dari itik, dan lain sebagainya. Tiosan punika Bendésa Adat Kerobokan Anak Agung Putu Sutarja nlatarang upacara kamargiang ngawigunayang undagan utama ring upacara tawur balik sumpah. Upacara puniki kamargiang majalaran sasampun makudang pamargi pawangunan plinggih kabecikang, sané ngawinang akéh sané kauwah. Sangkaning punika kadulurin antuk nglaksanayang pawalian ring niskala ngawit saking sor miwah tawur kaatur ring para buta kala sané wénten ring wewidangan Pura Dang Kahyangan Petitenget, mangda sida ngamolihang karahayuan ring pamargin upacara selanturnyané. Dengan adanya pergeseran dan renovasi akan membawa dampak ini perubahan-perubahan kan gitu ya. Artinya kita mengembalikan penyucian tersebut mulai dari bawah. Nah, tawur ini dipersembahkan kepada Buta Kala, khususnya di Pura Dang Kahyangan Petitenget ini, supaya semua mereka itu menjadi kekuatan, kekuatan yang positif sehingga bisa dilaksanakan kegiatan berikutnya. Apapun itu bentuk dari kegiatan Tawur Balik Sumpah Utama ini adalah memang rangkaian daripada kegiatan upacara memungkah ngeteg linggih yang akan dilaksanakan pada tanggal 11 September yang akan datang. Kawewehin ring sajeroning pamargin upacara tawur balik sumpah puniki pinaka édan upacara ngenteg linggih. Sadurungnyané upacara sakadi puniki sampun naenin kamargiang daweg warsa 1996 antuk undagan sané tios. Anggannyané taler mapangarsa pinaka désa adat malarapan upacara puniki sida ngamolihang karahayuan majeng Désa Adat Kerobokan. Upacara tawur inucap taler karauhin olih Wabup Badung, Ketut Suyasa, Ketua DPRD Badung Putu Parwata, Camat Kuta Utara Anak Agung Arimbawa, saha taler saking panyiuan krama Désa Adat Kerobokan sané jagi tangkil antuk ngaturang sembah bakti. Indrawan, Bali TV.